Bienvenidos, mi nombre es Cristian Burgos, odontólogo, y hoy vengo a hablarles de un tema muy importante, el bruxismo. Primero vamos a ver qué es el bruxismo. El bruxismo es una patología que afecta a mucha gente y ni siquiera lo sabe. ¿Cómo vamos a saber que tenemos bruxismo? El bruxismo, al ser una patología que afecta dientes y músculos. ¿Cómo nos podemos dar cuenta que sufrimos un bruxismo? Lo primero, cuando ya no vemos el diente y es completamente recto, sino lo vemos como un estilo de serruchito en la parte superior e inferior, podemos estar sufriendo de bruxismo. Adicional a eso, si en las mañanas nos levantamos con dolores en la zona muscular, acá del músculo temporal, en la zona de la sien, y no sabemos la causa de este dolor, y este dolor se viene prolongando por mucho tiempo, la causa puede ser bruxismo. ¿Por qué nos afecta el bruxismo? El bruxismo, la causa no está definida, pero está muy asociado al tema del estrés. Muchas veces tenemos un día estresante, con mucho trabajo y muchas cosas. Nuestros músculos, cuando dormimos, hacen esto. ¿Qué ocurre? El maxilar superior con el maxilar inferior están haciendo un movimiento involuntario, pero al hacer este movimiento involuntario está afectando el músculo, porque el músculo está totalmente contraído para hacer este movimiento, y adicional a eso estamos rechinando los dientes superiores contra los dientes inferiores. Esto puede traer esta serie de problemas. Si el bruxismo es muy fuerte, podríamos causar un desgaste completo de nuestros dientes y adicional un dolor incontrolable en la zona de la sien o en la zona de los músculos de la masticación. Entre los tratamientos que tenemos la posibilidad de tener una placa neuromio-relajante. Es una placa que es especial para el bruxismo, la cual utilizamos de noche. Al utilizarla de noche, esto es una placa que viene completamente activa. Estos movimientos involuntarios van a disminuir, no se va a desgastar el diente y el dolor en esta zona va a desaparecer. También hay otras alternativas de tratamientos, como la aplicación de algún tipo de toxina en el músculo macetero. ¿Qué ventajas tiene? Que no tienes que utilizar ninguna placa. ¿Qué desventaja tiene? Que debes hacerlo cada 4 a 6 meses, ya que el efecto de esta toxina va a desaparecer. Para consultar tu tratamiento y el tratamiento ideal para el bruxismo, no olvides consultar a tu odontólogo. Bueno amigos, esto es todo por hoy. Hasta la próxima, amigos de Hogar TV. No olviden seguirme en redes en Odontología Cristian Burgos, en Instagram, y que estamos ubicados en la ciudad de Bogotá, en la carrera 19A, número 8285. Hasta la próxima, amigos.